distribution khaijaknai. Bas, hambai. Tebo phai. Thank you. Aboni sathe sathe yapha khorap dani bagwi nai. Aboni sathe sathe no chini haino hai tei khoroksa chini Telangana ni phai sok paijak. Borok gwnang sir Biswanath Raju no chini je bumung khojaknai rok phainani bagwi ang koinai. Monjur Ali Debbarma, chini sir Biswanath Debbarma ni yak tikhlaiwi, a blanket no distribution. Pal khe yapha khorokna bagwi. Jotono belai belai hambai, chwng 1433 Tring bisi kwtalno lamjak soknani bagwi Tulashikok Tring Committee ni duajimung bai oro moncho gana bwchalaijak. Tabukno omono udbodon khlai rwkha chwng mum soknani bisingtwi. Phainai bisi kwtal chini mo amchaini joto borokni bagwi kaham wngthung, kaham khobor wngthung chini bagwi. All message tong kwchang tongnani, development wngnani, bekar rok jeno kormo songsthan mannani, hani dabino chwng khlai tongmani, omobo naimwthang mannani, joto chini bwkhani muchungmani sanmungrok puron wngthung, amono ani message tongnai. Ebong oro chini Tring Committee ni president rok tongo, convener, Tulashikok sub zonal ni chairman Subhas Debbarma, ani logi oro Telangana ni khoroksa borok chini takhuk Biswanath Raju bobo tongo. Tring no nainani bagwi borok muchungjago, wngkha borokno saka phaidi. Tei khoroksa Uttar Pradesh ni bo, bo Bachaibari manjaknai mwchang Naresh Yadav. Delhi ni bo khoroksa Mister Anuj ni bini family bai phaijak. Borokno tubui maliya, bor kathalo borok thangnai. Kwbangma borok chini Tring bisi kwtalno nainani bagwi tabuk bibinno state theke Tripura o phaiwi. Bong phainai salobo chini mo Tring bisi kwtalni yachak songmani panda teibo jonopriyo wngthung, popular wngthung, hayung kotoro chini kok pirjak thung, chini manthai manlainani bagwi chwng thansa khe tongnani, thansa tongna nangnai. Mono ani kok kwchar mungnai, jotono belai belai hambai. And I wish everyone happy, very prosperous and happy Tring. Thank you. Thank you. Belai hambai, jotono khakchangkha. Tabukno puila Tulashikogo chwng mom sogwinai, chwng lamsoknai. Aboni pore chini hopung eksak chini oro dancer chwng hopung eksak logi rinai thanai. Joto pal khe yapha khorokna bagwi nai. Pal khe koi di. Thank you. Pal khe jokhon mom thik khe phwnang bai sak jotoi chwng yapha khorok tongnani bagwi ang koinai. Phan bo rinani nango. O bai hinkhe sagra de tini Tring ni bahai ma tongkha bwkharok. Tring ni to kaham no ma tongkha tini bisi kwtal phaimani bagwi tei chwng awan bagwi rok phaikha tei egg roll rok phaikha. Belai no hambai. Lukurokno tam kok kwchano muchung sagra de Tring bisi kwtal no twi. Lukurokno da, lukurokno bo abono Tring naina phaidi jotono kaham khe naidi, wala swlai tangdi, hingke jotono awan bagwi rwchawi khusi khe tonglaidi bagwi. Tebo koinai. Sir ni bisingtwi chini o blanket no bakjaknai. Badlabari ni Sukranjan Romesh, buphani bumung Romesh. Sorubala Debbarma, Twisa Rangchak Kami. Sorubala Debbarma, Twisa Rangchak Kamini. Tei Purbo Batlani. Bono phaiwi risa, blanket na phainani bagwi koijao. Yango phaidi sir ni yago. Joto pal khe yapha khorok ladi. Tham bisino chwng lamsoknani bagwi joto ready tongnani. Bono joto jaga bono, bono rimai riwi borom yapharjaknai. Tai aboni Aboni yagulo Sir Animesh Debbarmano risa yapharna bagwi koi. Risa riwi borom yapharnani bagwi koijao. Joto yapha khorop laigradi. Jotono belai belai hambai, chwng 1433 Tring bisi kwtalno lamjak soknani bagwi Tulasikok Tring Committee ni duajimung bai oro moncho gana bwchalaijak. Tabukno omono udbodon khlai rwkha chwng mum soknani bisingtwi. Phainai bisi kwtal chini mo amchaini joto borokni bagwi kaham wngthung. Kaham khobor wngthung chini bagwi. All message tong kwchang tongnani, development wngnani, bekar rok jeno kormo songsthan mannani, hani dabino chwng khlai tongmani, omobo naimwthang mannani, joto chini bwkhani muchungmani sanmungrok puron wngthung, amono ani message tongnai. Ebong oro chini Tring committee ni president rok tongo, convener, Tulasikok sub zonal ni chairman Subhas Debbarma, ani logi oro Telangana ni khoroksa borok chini takhuk Biswanath Raju bobo tongo. Tring no nainani bagwi borok muchungjago, wngkha borokno saka phaidi. Tei khoroksa Uttar Pradesh ni bo, bo Pachaibari manjaknai mwchang Naresh Yadav. Delhi ni bo khoroksa Mister Anuj ni bini family bai phaijak. Borokno tubui maliya, bor kathalo borok thangnai. Kwbangma borok chini Tring bisi kwtalno nainani bagwi tabuk bibinno state theke Tripura o phaio. Tong phainai salobo chini mo Tring bisi kwtalni yachak songmani panda teibo jonopriyo wngthung, popular wngthung, hayung kotoro chini kok pirjak thung, chini manthai manlainani bagwi chwng thansa khe tongnani, thansa tongna nangnai. Mono ani kok kwcharmung nai, jotono belai belai hambai. And I wish everyone happy, very prosperous and happy too. Thank you.